Maar de jeu mignonnet. Mon Brendan Budok a neuze ou une vente de Sistrai var ar gont neve lamp de zroe. L'air me peus manket a ran kenta e klaskan kregi ize le war o krui ur gont neve a c'hoari tamm a en eptut a vo kreñvar neuze a klas displega penaos e c'hoarian a peseurt fazioù vegrig un dut. Setu, damm dei neuze a evikad amzer deus isplega klaskom c'hoari ur bartien dek mu pem hag en em gavom a ene per c'hoarier a zo 1600 setu a lancet en trao e pevar. E pem. Setu ar vechal ar pez oa bet gret ma me sonj mat oa digoradur ar pevar mar marteze c'hallom cheñchamañ a dal livese c'hoari ur gambit setu vo c'hoariet mar eftri de genta a mar se c'hwer vo gret de pevar a kas an eskop dustu e se pevar. Setu gallout a ran hat debret a pez gwerin an eus kuden eve ganze an digoradur skosat viche gret euse me gwelar e ganin ober ur gambit da la rede ar berzi ur pez gwerin hag ober a ratos en ober vit kat trao en eskem euze da la rede sorti al me fejou buanor pe digeri lenenou alies e ar palioù. Setu eskop se pevar vid ur gambit skosat. Aze neuze c'hallober mar e c'hwer de skouer eskop se pem pe eskop be pevar viche bet tu dehan ober ive poueleg bon, amañ neuze e klaskom profita eus ar fed ni viche pez ebe d'amañ vid bunta. Posupl viche bet ive ar berzi ar pez gwerin a Castelli me gweler e ganin bunta. A de pem setu ze zo ontol ur c'hoarien mat ze zo an aouet gweler e taga endro an eskop e l'er fival ar marek gwelo de peus e 1600 an dut a zonj me meustra e tolioù an tammig luzietor e l'er fival bob tro pez ve taget e klaskouin a tagat rawal setu ze zo dra c'haller ober en echedou an ver kerediet bob tro fival ar pez ve taget aze e c'hallan neuze kemer an ur drammen mose e derc'hwer me viche ket gwall zidenneus debret ar marek meus ket c'hoant viche debret mo eskop ken nebeut dreistol ma ne c'hallan ket debret e geseiz goude pa vo hat debret gant an eskop setu an tol gwella aze an eus ket c'hwer tol varnugen ret e c'hoari eskop be pem vit hat tapeut vit stanka ar marek a debret en dro ar pez gwerin de c'houde. Mar e pevar, setu poueleg o war, a bremañ dre ma ze stanket ar marek e c'hallom debret amañ hag on eus gouniet den dro ar pez gwerin oa bet ar berzet. Setu a fet danvez, a fet pezhioù e chom kevatal. Eskop D16, reiz o war, yon fo deoc'h sur war debret aze, setu e tebran an kemen a gober pezhioù eilet, setu an eil war lec'h egile ar maniche a tapet gant ar pez gwerin niche bet pezhioù eilet hag aze neuze e rankant diorenn me fejou an galdarit zo bern pezhioù ninke et mez c'hoaz setu e Castellan a zo unan eus stolioù an diroen vit lakaat me roue e goudor a vit skarzh ar marek eve diwetar. Eskop se pem ma neuze e tag ur mar me arabat be an peun follet vit ar peun a difen ede gant ar rouanez a n'on ket chalet viche debret me marek setu e ran de skarzh hemañ a goudese aze meus o pevar a fez gwerin a enep de dri pe pider a enep de der a neuze e rankant buntanez vit klask ober ur pez gwerin tremenet a c'hallo ober un damez. Setu marteze hemañ zo ur babig damez. Giz-mal-ar tu zo.
O pel emañ c'hoaz, pel emañ yann du zegazet c'hoaz, me redemont tamm a kavout ur steinwen war hir dermen me meustra, ma teuit a-benn d'orze en ur c'hoari echedou, gwelet an traoù a hir dermen, e vor barek. Setu aze m'en prederia, gompredan ket gwalvat perak m'en prederia, neus ket kalz traoù d'ober vitan, redvichedian mon e gepem, ne velan tola lebet viche mat. Difenede gant ar rouanez a mazad a gepem. Oh, dilez en eus. Ze ne ket farsus. Dilez en eus, ne ouiant ket blanc de betra, oa ket faltan me be vitan, marse rangmont de zibri, pe marat en eus keror d'ober, a ouiant ket fouzag an evignonez me war, me ok, ma c'hoariet vo unal neuze, hein, aze e chomom dipitet un tamm. Kregi gant ur c'hogat. Setu dam vit dek mi pem, or vez c'hoaz. Ma fotor e c'hoarifen de partienou a za un tamm primor, vel partienou bled, son kontant d'ober ebe. Setu lar e din en eveziadennou. A e pevar a ze vo gret e pem, setu. Ne ket an dra a c'hoarien ar muiañ, me unan eus an teulioù ve c'hoariet poelege ben a fin a kontrolir ar c'heiz hag e c'haller goudese lakaat an eskop de vont mez hag ar marc'heg hag ar rouanez kemeze. Setu. Kemendal. Mars e c'hwer hag eskop bepem. Setu eskop bepem zo dra ve gwelet alies an digoradur spagnat ve greduse. Hag aze c'haller c'hoari a bep sur traoù, me e c'han de c'hoari mar e seiz. Setu ne ket ar sistem ve gwelet ar muiañ vid lakaat me eskop e fiankieto ve greduse, pa ve lakaet e G6 pe e B6 ken kemendal. De pevar, ma, poeleg oar aze e c'halfe debrir an on pe bunta, ar pep esa par liesa, hein, pa vetaget ar c'heiz mose, a zo just dibri an hag e tebronro gant ar marc'heg, setu difenede a war a hemañ, setu me chemet lakaat an eskop e G6 a d'an dei. Ba vid ar poent petrae an tolioù made en em zonjal en aro ka var an tolioù morvont d'ober, a ze ne ket jedi, me just raktresi an an doare strategel ar pez vichema d'ober. Bon, a ze neus debrec'h an an vel just e rankant debri anean, ma tisonjont debri anean e kolan ur pez. Daoust-hag-eñ e rankant debri gant ar marc'heg pe gant B, ze ne ket kenz kler se. Ar sentiment meus ma en evo ket lec'hiet mat ar marc'heg ma leuskannañ e E6 tu e gweler ganin a debri gantañ. A mate braze vid ober pezioù eilet din e vo a tapet gant B. Mose e kontrolin ar garezenn depem hag e vin prij da vont da V eiz mose, vid tag a B daou. Ok, neus ket greze, me ha neuze de Gastelli. Neus ket tu aze c'hoari e hervez ar blegennoù a vez chouz o moyen chom eb Castelli, me da c'hit sonj dek dregan a pevar-ugent pe dost eus a partiennoù a vez c'hoariet gant a Castellou, setu eus an abeg de aze ma vez digoret ar c'heiz neus ket tu leuskel a roue en kreiz, ma vez ser c'hoaz e zo moyen, me ok, neus eskop de daou, non ket kendrec'hek gant ze a marteze e viche gwelloc'h bezañ lakaat e etri pe F pevar, dre zo on tammig blot. Me rai de c'hwer, setu.
vite la 4 mez en escope, à contrôler epem orvechroas. Rouanet C1 en achetu. C'est zo andra a blij kalz da c'hoarierien a zo var dro a liv merz e moi. La 4 benafin en linena o rouanez a go escope vid eske mar fianketo. Pesral be en mat a vechou vid taga, mais neket ar pez ranker o bob tro. Men meus ket ran mirou doutan den ober kemese, donc e chalet viche eskemet ar pejouse, chetu e ran de c'hoari mar DPER. Mose e tagan en escope, hag a vechou e viran o lagatlem var ar garezen e daou ar a fer for rigel. Bon, vite poen eus ar marrek, mais on debenak marrat. E c'halim ober ar for rigel distraiara e detri a gezon mez gant an escope e c'hwer. Escope a c'hwer, chetu, nonk e souet gant tolse. Aze rankant derrel de ziren arpeggio, chetu an tour d'esquer ar c'halmon e eiz amañ. Eskemara en eskibien. Chetu vid ar poen e c'hoari matre me en ebour, a c'hoarien eus al livese zo dija 10 de drechi, daoust ma viché ur gap penaos an toul braz war, an difor braz war e treze a tud a zo en tual de zo vil dija, mais même astra e venster de drechi. Ma aze vet taget me marrek, moen zo din gwarezian ean pe fiva live, aze e ran d'ober sepem, a c'hall diwalit gant sort tolioù pe gwir e vekroet ur garezen oan, a c'hall bezañ implije gant a rewen. Mais Kate ma zo ganin en escope a garezen ouen, aze e c'hall an kontroli ar garezen, setu ne ket gwall strict. Igenita viche amañ me escope, aze e viche ur fazi bunta sepem, pe gwir e losfen ar garezen depem re oan. Mais vid ar poen ne ket mar milded. Chetu... Me garchen neuze don a ben de daga e pevar aze. Marvat e rankin neuze adlerien en escope e serc'hwer, evit ma c'halchen taga e pevar. Ouz pense c'halin bunta bepem a vechou. Merzit amañ ur blegen zo blo da war chetu pave blo d'an traoù e ken koulz leviata e bejou varzu karezenou welor. Kentor vu klas bout feul aze neus netra de jedi resis pe ket neus ket al dactik, neus e ranker kentor pre derrière var l'air gwelar pejou. Si tu ran escope D6, a zone tolfal, pas mon juste au 7, meus ket gwirieket pez oin Robert, aze un tolfal davat, mais en menos mat, mais lorsque meus me fez gwerin e derc'hwer, chetu pez o ormel fazi, mais neus ket tapenei, chetu, chans meus, a gehan de zistrai an dro da serc'hwer giz ma wer ak treset. Marvat e rai FPM a chetu, aze zo peadra de dagan pitan. Dre man neus eskemet an eskibien, chetu oa deriat e estin. Me miche galet mirout nan, neus onj ket din viche grevus c'hoaz. Me koulz koude e c'hallo tag a FPM a vo ket fall vitan. Me rankait diwall na vichen trechet var chetu FPM pez c'hortozer, ne c'hallan ket debri. Rede diwall ne rache F-c'hwer a goudese et te fait a c'hwer d'ober landin. Neuze amañ. Ne meus ket c'hoant mirou doutan d'ober F-c'hwer, tampir. Laket vo an tour e pem red implijout ar c'harezenou avel losket a drein a pezioù gwerin zad a heul. De la rede m'ave amañ ne c'hallo pez gwerin e beken, kontrolir garezen e pem, chetu c'hallan lakad ur pez varni dustu. Hag orvech ma vo fivet ar pez gwerin marteze rin an de tour gepem pe.
professeur C. Ze hortozan digantan e c'hoarife efrouer, ket se e hin e h-eiz, hag ar pal zo don aben da kontroli G6. Ok. Debris ara, donc e sur ar pep goela vidant debris, mais moi aon 14 efrouer, vite mont varzu a c'harezenou du, aze e tigorer ar c'hoari, mais dieze dans escope mont ba jeu, en tomic, fa film arteze ha se pevar, mais neuze gant petra debris an dro, marteze gant gant ar pez H. Ma tiba ober eskop sepevar c'halin mont var gil e c'hwer hag e solu de war me flegen. Setu an gouan c'hal bean de c'hwer ive, me gouan vo epevar, force penoz e an dagaden a gant war muian amañ. Kerken tizet ar garezen depem gant evarrik vo debrig gant me eskop dustu, setu donc e charle gant e nebeut. Hag era tour fpevar fin e pezo fin war. Klaskara eila an tourioù var golonen F, vit tizout F6 a zo gouan. Me viche laouen a war eskem eskem a rouanezet pe so pa jedan an tamm aze ranker jedi an tolioù rediet rouanez gepem, rouanez dap, tour F unan marant tour F6 e c'halober eskop sepevar a vo un tamm torpen dremen e c'halinket d'ober mar e c'hwer en dal vo mar dap e c'hwer, pez dap e c'hwer a tour dap F6. Chetu, arteze on bet d'un tamm migrevuan, mais ad lakit var vidéo ma fotor. Chetu rinke marteze tour aze, kredap mar e c'hwer dustu, vit taga e dour. Petir c'halin a vechou debris e pevar, or vech ma vo leviatet an dro me marrek betek gepem. Aze ne moa ket komzet eze, mais rede jedi, setu tout an tolioù rediet, un pa ver taget mose jedi an arber, c'est F6 a c'hal be an dangerus. Setu hag en em zonjal bob tro war petra faute d'am enebour ober vel just aze, marat e fodian eila a mont e H6, setu ne loskinke an e oberze vel just. Petra land ober a zo mar gepem de square, ne keken e ze skarza me marek deus ar garezenn gepem hag e kavdin e lerc'hen mat. Difen ara ataga e pevar var an dro. Hag e viran outan davon e h3 gant e rouanez. Sur allant igina peseur tolioù rin war l'air. Sur war e mon ovon d'ober rouanez e6, tour e eiz, pe tour h6, ma fodin eskem an tourioù. Me vid ar poen, e rankant tizout an traoù gouan en echedou alies ar stengouela, zo c'hoari a enep pezioù gouan ur enebour. Pa viche a roue, pa viche an dra viche gouan, me aze var hir dermen. Ne ket just an dra zo gouan pe gwer c'haller taganian, me an dra a jom o gouan var hir dermen. Vel ar pezioù gwerin. Aze efion ne c'hall ket fival, ne c'hall ket bean difennet gant ur heneil, setu e chom o gouan, hag e rankant taga an. Tour F unan, poeleg a war, lakad a raedour de c'hoari, setu neus tra dangerus ut a poen, setu e c'hallan ez o war mont giz ma mor ak treset e e6.
vite la 4 en tour barjeu. Rondes FP Varma. Donc sur Petra Pal Antolse, Marat Difen Orve Suspen à Taga F6. Ma Vitpoin Nevelantra Dangerus. Tramement Lerchenmat Armachik. Gerand Alakat Gizma War Actressé dans Tour et Ace. Azem Triplet. Voir Arpis Guan. Je suis penos gut durch Agen et Chalin débris. Bon, Martese et Kentor vitud a zo gregiganti, mais ma peut spont da jedi, da la rede de velet penos et fiv ar pejou a pesor pejou et debret var an dablez, et Chalit konta en hiver a vechou m'avait taget en drabenak, hag en hiver a vechou m'avait difennet. Aze et tagan, neuze un diou ter pider pam gwech, hag et tifen un diou ter pider gwech. Sais-tu, ma viché de mesro de Huari, et Halfen 107 débris et pévar. A gouni torpes guerin. Sais-tu mon pré derrière, boué ur penat? Gortozahan era fait touré une an de marat, mais keitse, et Halfen Huari depem. Sais-tu, impilud a stankaden an e chaloke fival ar pez guerin, a endal et tebrin en tour. Sais-tu, neuze tour ge pevar, neuze manefazi enquête ne virke d'usine da zebri un an, rédigé diendro, neuze mardap, escopdap, te tape d'azé. Sais-tu, diwalom n'arraché ar berzio, mais az antiment de meus ne chalober ar berzebet, diwalom ive ne chalfeke stankar en an, da square avechou e chal debris urvech a c'hoari toure un an hag e chomam stanket, a ze ne vim ket stanket, ze mantou dara bout solut ur flegen, a neuze erran de zebri ar pezman. Bon, rabat lammat dustu var ar pez, bezo tud al lamp var ar pez hag a gouez ba pep tout le trap digant o enebour, mais bebe tudal o de aon e viche ber c'hoariget o tol fin gant an enebour barek, arabat bean levezonet gant sonjou an enebour an galoudara fazia, a mane gemerit ket splet diwar ar fazio vegre gantan ne vorke vi gouni gwechpet quoi. Sais-tu, chomit figit au jedadenou. Sais-tu, zondra figit au jedadenou, figit au barn. Sais-tu, azé ne se roet ar pez guerin, marteze no ket kolet, pe neus dibabet e rei. Tagara F6 un diou ter gwech, difenede diouve chepken, redit obert un drabenak, a neuze e rand depem, e zoar, difen a taga var an dro. Azé meus ur pez guerin solut, de ket gounet a bartien troas, mais vel just meus ur split. Taget d'un tour, sais-tu, andraesa d'ober zo fival anéant var ur garezen ler marai trao, da square ur golonen digor, lerkien ma d'un tourioù var ar c'holonenou digor, an echedou.
Agivischen content eskem apejou ma haland grand tour fpm de square. Vite eskem un tour. Chetu, opérateur et une on. Bon, azé neuze haland skarza rouanez grand tour fpm. Oh, redin diwal, a bobtro ranker jedi a bebe tout liu trap. Marant tour fpm et hal débris randon, halanket débris en arpez, redien non débris en escope. Hag vo debret me rouanez chetu. Guerrier kit autoliu a rokober melfaziu giz ma wein au fond d'orber. Chetu, ne rodroz netra vidor poen. Neuze haland... Megarche skarza e beziou me meustra. Ronez e frère mahat. Vitkinik eskem an dames. Je du parlier ça pa ve o popé ur pez gwerin ouspen et finor classe eskem a pejou a papé ur pez gwerin butter et finor chom ep eskem. A begoual a lak fec'handor de eskem zo pa ver taget braz et a ger an kit diwaska an traoù ma c'halfen laat. Chetu, ne eskem ket pezo poeleg a war hag a ze ehan deus ifen ar pez zo target traken hag era CP var ma neuze aze c'halfen marteze c'hoari DP var ma fiv et edao e vo stanket ma eskop hag en c'halinke difen tergwech pezo un tammik torpen. Chetu ur encore difen ur vech ouspen me zour en ur c'hoari tour HPM. Mousse vo difenet diou vech an tour. Hag e c'halin fival an eskop. La kont ma tepfe et teprin endro gant an eskop et EP var. Je te revodin komz ne moteur a c'hoari un tammik buionor. Pa nem gaver ber gant an amzer. Marteze vidor tudo oui enket hag e gwellor vidor kad reou l'er ma meus amzer displaka per reou fentus l'er ma zakalz buionor vidor blijadur. C'hui la rodin. Ok, tour F unan. Kalodaran fival, aze, traken, eskem an tourio. Tour FP var, makar dean, eskem an arpejou, la wenon den ober, pegur meus ur pez gwerin ouspen, giz meus displaget bremaik. Aze e rank debri c'hanon a maza e GP var da square erin lamp du stu e F unan. Chetu neus tra lebet d'ober vit debri pe getri marat mef. Debris sur ur pez eur d'ober. A ma tebre et tebrin endro gant ar rouanez. Hag en eus dilezet dija, so edon, dilezet neus dija, un padal ne ket poen dilezel, marze zonje oan renebeut a amzer gantan, so edon et ilez fein, tu zo ur fazi ar c'haller gwelet eus a livese marteze. Ninke ne stourmant ket a war, rede stourm betek pen en echedo o daoust m'ave fall ar blegen, vit gounit, vit trapa an enebour, un dal ma a rabat leuskel o labour ken ez do enebour mosse. Chetu, bon la courbe niche debret, miche ad debret mosse, gechen niche ken derchel e modman, e meus chansou de hounit, même stra, pegur et l'erkenman me fait jouer à pegur meus ur pez gwerin ouspen, mais chomara kalzik traoù d'ober, en eus chansou de rampo, an dreistol ma tar ar rouanezet. Man ez arket ar rouanezet e vo esor din gounit, mais gant ar rouanezet e c'hall kavout counterplay, chansou enep a liez. Chetu,
Larry do sonj ma karet, ken a c'hent tro